Barì, Orune, Buddusò, tres biddas, tres mortes chi in su duamiza e bintichimbe an iscunnortau sa Sardigna, omicìdios chi parian belle isortos, imbetzes oje chie at mortu a Marco Mameli, Luigi Contena e Marco Puxeddu est galu disconnotu. Prima die de martu, Barì, sero de carrasecare. In mesu de sa zente chi s'ispàssiat ballande calicunu ferit a Marco Mameli, bintiduos annos de Ilbono. Tres istocadas, una a petorras, una a su fìcadu e una in costas. No at mancu su tempus de si difèndere. Unu pore de zòvanos presentes, ma nemos, porrogau in questura, at bidu cosa. Che sunt colaos ses meses e galu nemos at mutiu nudda. Bator de trìbulas, Orune, su mortu est Luigi Contena, trintaduos annos. A isparare dae trinta metros de distàntzia unu mortore chi ischiat chi su zòvanu fit arribande a s'azienda de su socru e l'at isetau in palas de su cantzellu. Milli dimandas, ma a oje galu mancuna risposta. Sete de agustu, Buddusò, uchiden a Marco Puxeddu, chimbantun'annos, su curridore de Portoscuso. Pro sos inquirentes su mortore est arribadu dae innedda. Arribat a carrera Pietro Nenni, tocheddat a sa janna de s'Intervol, pedit de Puxeddu, chentza cubare sa cara, isparat e si che fughit. Est essia sa boche chi una pessone l'aian sejada ma a pustis de unu mese no an firmadu galu a nemos. Pro s'omicìdiu de maridu e muzere Gulisano, imbetzes, diat parrer chi bi siat carchi nova. S'ùndichi de capidanne in Casteddu an a fagher s'udièntzia de s'incidente probatòriu. Duas perìtzias a cunfrontu, una faveddat de asfissia e anossia, s'àtera de abenenamentu dae nitrito di sodio. Ùnicu indagadu, su fizu minore. E sichinde a pesare polèmica su chi est capitadu a Maria Antonietta Sesto, sa fèmina de setantabator annos morta jòbia in Germània, a pustis de chimbe meses de ricòveru chentza pòdere abratzare sos familiares in Sardigna, pro neche de su trasportu medicalizadu tropu caru e de una burocratzia addasiada. Est un'istòria chi non paret mancu bera, comintzat in aprile cando sa fèmina si truncat su femore in Berlino, a ue fit andada pro visitare su nepode. A pustis de su ricòveru arribant complicatziones a renes e a purmones chi rechedent de che la picare a un'istrutura ispecializada chentza mancu prus s'assistèntzia de su nepode in Germània, ca si ch'est dèpiu tramudare pro traballu aterube. Maria Antonietta abarrat sola in s'ispidale, non connoschet sa limba e non podet faeddare ca l'ant fatu sa tracheotomia. Sos fizos e sa nura in Nùgoro chin sacrifissiu andan a la visitare una paja 'e bortas ma non poden sichire gai e che la dian cherrer torrare a domo. Ma su trasferimentu medicalizadu costat prus de trintamiza euros e tando sa famìllia pedit azuru a sas istitutziones chin s'apògiu de su Comitadu Allerta in Barbàgia. In medas dan su contributu issoro ma su dinare colliu non bastat. Coladu mesagustu su fatu essit a campu e s'agravamentu de sa fèmina còmplicat sas cosas. S'assessore a sa Sanidade Bartolazzi in una nota dat a ischire de aer àpiu dae su dechenobe de agustu sos cuntatos chin sos familiares e chin sos dutores de Berlino chi l'ant dadu sa documentatzione. Su tres de capidanne arribat su cunsensu informadu a su trasferimentu firmadu dae su dutore e in s'ìnteri abisan sa ASL de Nùgoro pro picare in gàrrigu deretu sa fèmina in pessu torrada. Ma su bator a borta 'e die Maria Antonietta si che morit. Un'istòria de dolore chi ponet a meledare supra sa burocratzia internatzionale, firma che roca fintzas cando pacas oras podent sarvare una vida. Mancat pacu a sas eletziones de sos presidentes de sas provìntzias e de sos cussizos provinciales in Sardigna. Cussas de su bintinobe de capidanne sun eletziones de sicundu livellu, no an a botare sos tzitadinos ma, gai comente previdit sa leze Delrio, sos sìndicos e sos cussizeris comunales sardos. Sas listas si podent presentare fintzas a su nobe de capidanne in sas tzitades metropolitanas de Casteddu e de Tàtari su cuadru est zai definiu. Las an a ghiare sos sìndicos in gàrriga, Massimo Zedda e Giuseppe Maxia, gai comente previdit sa normativa. Prus cumplessa sa situatzione in sas ses provìntzias sardas, ue sas tratativas polìticas sunt galu andende e an a sichire, de sicuru, fintzas a s'ùrtimu mamentu. Difatis, in carchi casu centrudestra e campu largu sunt traballende a listas ùnicas, in àteros sunt partios e a cuntierra. In Nùgoro pariat chi fin totus de acordu a cunfirmare su commissàriu in gàrriga, Ciccolini, de su PD, Ma su centrudestra s'est ammaniende a candidare su sìndicu de Macumele Riccardo Uda. In Gaddura. totu cuncordes a candidare su sìndicu de Terranova Settimo Nizzi, apogiadu dae Campu Largu e centrudestra. Acordu fintzas in su Sulcis Iglesiente, ue su sìndicu de Iglesias Mauro Usai at àpiu s'apògiu fintzas de su sìndicu de Carbònia Piero Morittu. In Ozastra, su nùmene de su sìndicu de Biddamanna Strisàili, Alessio Seoni, at postu de acordu a totus. In provìncia de Aristanis an a falare in campu Paolo Pireddu pro su centrudestra e Andrea Abis pro su Campu Largu. In Campidanu de Mesu an a cùrrere Italo Carrucciu pro sa destra e Giuseppe De Fanti pro sa sinistra. Un'apellu a sa Regione pro garantire a sas impresas de sa Sardigna de Mesu misuras e dinare dedicados pro cuntrastare sos problemas crònicos de sos territòrios. A lu fàghere est Confindustria de sa Sardigna de Mesu pro dare unu sinzale de fidùtzia a chie, a dispetu de sas dificultades, sighit a fàghere impresa in su territòriu e a non si rèndere a cussu chi paret unu destinu zai sinzadu Comente at zai sententziadu su guvernu puru pro unas cantas àreas internas de Itàlia, est a nàrrere s'ispopulamentu e sa morte. Unu territòriu, su 'e Nùgoro e su 'e s'Ozastra, chi patit una disparidade infrastruturale importante e non petzi pro neche de s'insularidade. Confindustria s'ispera chi, pessande peri a su profetu chi at a batire s'Einstein Telescope, podat cumintzare cantu prima unu cunfrontu chin sa Regione e chin s'amministratzione comunale noba nugoresa, moghende pròpiu dae sas richiestas chi sas aziendas de su territòriu ant fatu e dae meda a sa polìtica. Sa tzitade de Tàtari est connoschende un'istajone turìstica ispantosa. Dae primos de làmpadas fintzas a custas primas dies de capidanne sunt medas sos turistas italianos e istranzos chi sunt bisitende su centru istòricu turritanu in chirca de connòschere s'istòria sua. Carrera Carlo Alberto e Prata Duomo sunt diventados locos pro s'addobiare e pro colare ora, chin turistas chi cada die passizan, intran a sas butecas e chircan de picare parte a sa vida de sa tzitade. Sos commerciantes de su centru istòricu sunt cuntentos e in meda nana chi est su menzus istiu chi sunt connoschende a pustis de medas annos. Ma s'istajone de istiu non ch'est galu acabada e s'ispera est chi cust'andamentu profetosu sicat galu pro tempus meda pro su bene de sa tzitade.